Запись идет? Зелененьким должен. Только нажимай трактор. Иногда на стоп. Да пускай снимает. Чтоб на всех. Thank you.
te układy tego drugiego jest z tamtej strony. Nie, to już za chwilę. Nie, to już za chwilę. Сейчас пройдите, просто остановитесь с той стороны. Ну, он попросил так. Вы сразу проходите. Идемте со мной. Чувствует, что он их может съесть. Давайте.
Копей, Кабелі, відкритий клас, 1990, 1991, приготовитись. А кого він вже оцінює? Щось третє туди. А, третє. Кабелі, відкритий клас, 1991, в ринг. 1990, в ринг. Чим, блядь, худіє собачка, тим лучше. В ринг. 1990, в ринг. 1991, в ринг. Відходите ззаді, посадіться там ззаді на ринг. Кабелі, клас чемпіони, 1992, 1993, 1994, 1995, 1996, 1997.